Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv uas nej sawv daws tau txhawb nqa kuv. Ces hnub no kuv tsis muaj tus dab tsi ntau thiab tab sis hnub no ces tshav kub kub li ces lub sij hawm no twb yog tav su lawm ces hnub no kuv tuaj ntxiv ntoo, ces tseem tab tom los av li ntawd no na. Ces lub sij hawm no ces twb tav su lawm ces kuv los su, kuv los so ces kuv yuav hais ob peb lo lus faj mus rau ib tug muam nyob rau teb chaws Los Tsuas. Kuv kuj tau thov thov koj ces thiab sau sau ntawv rau koj ces koj kuj tau hais ib zaj kwv txhiaj tso rau kuv lawm thiab. Koj hais koj tsis cia li, koj haj tseem qee ziag koj lub me sij hawm los hais ib zaj kwv txhiaj pub rau kuv muam. Xa mus rau tus muam Xis Xyooj nyob rau teb chaws Los Tsuas na. Yog koj tau hnov lawm ces koj txhob xav li cas thiab, vim tias kuv tau thov thov koj no yom, ces koj thiaj li tau hais. Tab tab kaum koj los txhob xav li cas na. Ua hais kuv tau sau ntawv tias thov koj muam pab hais ib txoj kwv txhiaj tsis muaj kwv tsis muaj tij pub rau kuv no yom. Ces ua ntawm kuv lub neej ces yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij, yus yeej ntshaw kwv ntshaw tij. Tu siab kuv thiaj li hais rau koj, thiab kuv thiaj li thov rau koj na. Ces koj tsis cia li, koj tseem qee ziag koj lub me sij hawm los hais pub rau kuv thiab, xa tuaj pub rau kuv tau mloog thiab. Ua koj tsaug ntau ntau muam Xis. Koj thiaj yog ib tug me muam uas muaj lub siab dawb siab zoo. Txawm ib tug nyob ib rooj teb, ib tug nyob ib sab ntuj los tsuav yog sau ntawv thiab tsuav yog hais lo lus xwb ces koj yeej tsis cia li, koj yeej cia li muab hais tso rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab. Tos kuv hais tias kuv thov koj hais ib txoj kwv txhiaj tsis muaj kwv tsis muaj tij no los vim kuv lub neej yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij na. Ua neej tu tu siab, yus niam yus txiv yeej yug tau ib leeg nkaus xwb. Ua hais nkauj muam ces yeej muaj coob, kuv ces yeej muaj cov muam coob coob na, muaj xya yim tus muam tab sis nkauj muam ces kuv yeej tsis xyeej coob na. Ces kuv thiaj li tau thov koj muam hais txoj kwv txhiaj uas tsis muaj kwv tsis muaj tij ntawd, vim kuv lub neej tsis muaj kwv tsis muaj tij ces kuv thiaj li tau thov koj. Ces koj kuj tau qee ziag koj lub me sij hawm hais tso rau peb sawv daws tau mloog lawm thiab. Ces thov foom koj muam ib lo lus zoo thiab koj tsev neeg tag nrho, khwv yam twg los tau yam ntawd, khwv yam me los tau yam loj, ho khwv ntau los haj yam tau ntau, tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nyob nyab xeeb xwb na. Ces koj kuj sau hais tias, cov thaum ntawd kuv sau rau koj ces kuv ho tsis nco qab tias kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj no yom, ces koj kuj sau hais tias nyob rau teb chaws Nplog no, tab sis kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj na. Nyob rau teb chaws Nyab Laj, nyob rau yav qab teb, nyob rau ntawm lub xeev Dab Lab, ntawm lub zog Pob Tsuas na, ces yog cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej nyob rau txhua lub teb chaws nej muaj sij hawm, nej ho los txog rau ntawm teb chaws Nyab Laj no ces ho los saib ho los nrhiav kuv. Thiab tsis tas li los ib txhia phooj ywg kuj nug nug hais tias nyob lub zog twg no yom, ces kuv twb qhia ob peb zaug lawm tab sis ntshe nej ho mus tshawb tsis tau txog qhov ntawd ces nej ho tsis pom ces kuv nyob rau lub zog Pob Tsuas na. Ces kuv qhia ncaj ncaj tseeb tseeb hais tias kuv lub npe hu li cas na yom. Kuv lub npe yeej hu ua Xim no na, Xim no ces yog peb Hmoob, peb cov Hmoob Leeg ces peb hu Xwm no, ces yog Hmoob Dawb ces yeej hu ua Xim no na. Ces kuv yog xeem Hmoob Khab ces kuv nyob rau ntawm teb chaws Nyab Laj no. Yog leej twg ho xav los ncig los saib teb chaws Nyab Laj ces ho muaj sij hawm ces ho los txog ntawm peb lub xeev Dab Lab ces ho los nrhiav kuv, ho los nug kuv ces ho los nrhiav kuv na. Tos kuv thov thov koj ces yus yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij, yus yeej ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij. Ua neej nyob yog tsis muaj kwv tsis muaj tij ces xyov nej cov uas tsis muaj kwv tsis muaj tij nej puas tu siab yam kuv na. Ntawm no ces thov zam txim rau cov muaj kwv muaj tij coob coob. Yog nej sawv daws cov muaj kwv muaj tij coob coob ces nej kuj tsis txog txij twg, tab sis yog zoo li peb cov tsis muaj kwv tsis muaj tij ces yeej tu siab tshaj plaws li na. Ua hais noog koj txoj kwv txhiaj ces yeej tsis yuam kev li na muam na. Koj hais tau zoo tshaj li lawm, hais tau raug kuv lub neej tshaj plaws, raug siab tshaj plaws. Vim hais txog qhov uas tsis muaj kwv tsis muaj tij nra sib nra hnyav ces uas hais yus yeej tsum los lawm, yus yeej tau sim dhau los lawm thiab na. Kuv yeej tau sim qhov nqe kwv txhiaj uas hais tias yus tsis muaj kwv tsis muaj tij ces nrag sib nrag hnyav no kuv yeej tau sim qhov no los na. Yeej tau tsum dua thiaj paub na. Ces kuv thiaj li tau thov koj thiab tsis tas li ntawd los hais txog koj nqe kwv txhiaj uas hais tias nqe nyiaj txiag no yom, txais nyiaj txiag no yom. Ces nqe no kuv kuj tau tsum dhau los thiab. Thaum ntawd muaj ib xyoo kuv tus niam tsev tau mob mob ces kuv tus niam tsev mob tau plaub xyoo, plaub xyoo na, yog tsis yuam kev ces yeej plaub xyoo na. Ces zaum ntawd kuv tau mus qiv nyiaj, muaj ib tug kws tshuaj no yom tuaj txog ntawm peb lub zos ces kuv tau coj kom nws los kho kuv tus niam tsev ces kuv tau, thaum ntawd ces yeej tsis muaj ib txhiab nyiaj li, yus yeej txom nyem kawg nkaus li, tsis pom qab mus qiv txais qhov twg. Zaum ntawd kuv tau mus qiv txais ib zaug, twb tsis yog txais ntau na, txais ib lab peb nyiaj Nyab Laj xwb os. Ib lab peb nyiaj Nyab Laj ces yog xws li tam sim no ces yeej tsis txog txij twg, tab sis thaum ntawd ces ua hais yus ntsia saum ntuj los huab xwb, ntsia hauv av no ces yog tsuas yog av lawm xwb. Tsis pom qab ces kuv thiaj li tau mus qiv txais, mus txais ib lab nyiaj Nyab Laj no, mus txais ces thaum ntawd yus yeej paub tias lawv muaj thiab no. Thaum ntawd lawv cov ntawd yeej ua hais peb nyob rau teb chaws no ces lub sij hawm ntawd lawv cov ntawd muaj muaj nyiaj, lawv cov ntawd lawv yog lawv ib co uas tuaj ua ntej rau peb lub zos Pob Tsuas no, ces lawv kuj muaj nyuj mus hais hais ntoo tau nyiaj ntawd. Hais ib tsoov ntoo pem zoov los ces lawv yeej tau li plaub tsib lab rau xya lab na, tab sis yus yeej txom, yus txom nyem ces yus tsis muaj nyuj tsis muaj nyiaj mus yuav twm mus hais ntoo na. Ces thaum ntawd kuj tau mus qiv txais ib lab coj los kho kuv tus niam tsev no, tab sis lawv tsis kam muaj li na. Lawv tias tsis muaj no, tus txiv tias tsis muaj no, tsis tas li los tus niam tseem sawv tsees los tias peb nim muaj muaj nyiaj ob hnub no ces peb haj tsis khaub hlab tas thiab las. Vim yus txom nyem yus tsis muaj kwv tsis muaj tij, lawv paub tias nyob tsam yus them tsis taus no na. Yeej tu siab tshaj plaws li, yus tsis muaj kwv tsis muaj tij ces zoo li no na. Qiv txais luag yuav tsis muab, luag yeej muaj luag tsis kam muab rau yus. Thaum ntawd kuv tus niam tsev mob mob ces yuag tag li tsis paub xyov yuav puas zoo thiab. Ces nyob tsam luag ntshe luag xav tias nyob tsam yus tus niam tsev tsis zoo ces ho yus ho them tsis tau luag na yom. Tab sis muaj txoj hmoo nrhiav nrhiav tshuaj no ho los zoo thiab. Zoo lawm thiab ces nim no ces kuj ua tau hauj lwm doog do ho tsis muaj mob ces ua hais tau kuv tus niam tsev los pab kuv thiab ces peb kuj, kuv tsev neeg kuj pab ua ua hauj lwm cog qos ntoo ua tshua txab tshua yam ces tsam no ces ob peb xyoos no ces ua hais raws tsis cuag luag los kuj lam noj lam nyob na. Ces li ntawd ces kuv thiaj li paub tias txoj kev tsis muaj kwv tsis muaj tij tu siab npaum li cas. Tsis yog hais tias tsis muaj na, kuv yeej muaj kwv muaj tij muaj xam kuv thiab peb muaj plaub tug tub na, tab sis tsis muaj txoj hmoo ces lawv cov tij ces lawv peb tug tij ces poob tag li tshuav kuv ib tug nkaus, ces kuv yog tus tub ntxawg na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los ua tshooj YouTube no thiab tso rau peb sawv daws tau saib tias yus tsis muaj kwv tsis muaj tij. Es kuv thiaj li xav tias ua tshooj YouTube no ces muab tham txog txoj kev tsis muaj kwv tsis muaj tij tu siab npaum cas tso rau peb sawv daws tau noog thiab. Yus mus qiv txais nyiaj txiag nra sib nra hnyav, yeej tsis muaj ib tug tuaj pab, yeej tsis muaj ib tug tuaj tom nraud qhov pab yus. Muaj ib txhia ces yog yus nyob ua zej ua zog ces luag yeej tsis xav li cas, luag yeej xav tias nyob ua zej ua zog ces yog kwv yog tij ces yuav tsum tau pab, tab sis muaj ib txhia mas luag yeej ntaus nqi hais tias tsis yog luag kwv luag tij luag yeej tsis pab na. Qhov no kuv tsum kiag lawm na. Muaj ib xyoos kuv tus tij laug tau xiam lawm tab sis tus tub ntawd nrog kuv nyob, nws tau mus poob deg tuag no yom, nws tau mus nrhiav cov nroj nyob pem tej hav zoov, nws tau mus poob deg tuag. Ces zaum ntawd ces kuv tau mus thov ces twb tsis yog hais luag qhua nraud na, yus xeem kiag yus cov kwv tij kiag na, tab sis tsis yog ib niam ib txiv yus, tsuas yog ib xeem xwb. Thaum ub mas poj koob yawm txwv mas yeej yog ib tug na, los li lawm peb plaub tiam neeg na. Ces kuv kuj tau mus thov ces lawv yeej hais txog nqe, koj nqe kwv txhiaj uas koj tau tso ntawd na muam na, ua rau yus tu siab tshaj plaws li. Ces tiam neej no ces xav hais tias tsis muab tham los nyob rau hauv lub siab lub ntsws ces thaum twg los yeej lwj dhle xwb na. Ces thiaj li tau muab tham tham tso rau peb sawv daws tau noog thiab. Nej ho tau noog na tau hnov no ces ho txhob xav li cas thiab txhob ntoo nqi li cas na. Ces ua tsaug ntau ntau rau nej cov niam cov txiv uas nej tuaj txhawb txhawb nqa kuv, ua hais yus niam yus txiv yeej txom nyem, yus yeej txom nyem, yus yeej ua tsis tau tus dab tsi na. Tam sim no ces kuv twb muaj 30 ntau xyoo na, 37 xyoo lawm, ua hais yus yeej tsis muaj tus dab tsi li. Yus tsuas yog khwv noj khwv haus tom liaj tom teb, rov los hauv vaj hauv tsev xwb, yeej ua tsis tau tus dab tsi, tsis pom qab tus dab tsi ces yus yeej txom nyem kawg li thiab. Ua hais yus yeej tsawg kwv tsawg tij ces yus pom ib qho xav yuav los yeej tsis pom qab mus qiv txais qhov twg, yus mus qiv txais luag tsis kam ces mag ib zaug li ntawd ces ua hais tsis kam nqa yus lub pliaj plhu no mus txais nyiaj li na, cia li txaj muag na. Yus mus txais ib zaug, tau mus txais ib zaug li ntawd ces yus cia li txaj muag tsis kam mus txais li na. Ces tu siab tshaj plaws li. Ces kuv cia li txiav txim siab tias tiam neej no ces yog yus pluag txom nyem npaum no yus mus txais lawv muab lawv yeej tsis khaws yus, lawv yeej tsis muab rau yus li ces ua ib siab tsis txais, ua ib siab thiaj rov qab los khwv tau li cas noj li ntawd tsis muaj los kav liam. Kuv thiaj li txiav txim siab los li no na. Tej zaum lawv yeej xav hais tias ntshe poj niam mob mob ntshe xyov poj niam puas zoo taus, qiv txais rau yawg nyob tsam yawg poj niam xiam ces yawg them tsis taus peb thiab lawv thiaj tsis kam txais rau kuv na thaum ntawd. Lawv tsis hais tab sis kuv lub siab kuv yeej xav tau li ntawd os. Vim tias cov ntawd yeej txheeb yus thiab na, yeej txheeb yus yus txais tsis laib, yeej yog neej yog tsav thiab, yus mus txais tsis laib thiab na. Xav tias yog neej yog tsav no yus thiaj li mus txais thiab, yog tsis xav li ntawd ces yus yeej tsis txais li na. Ua li no ces yus yeej tu siab tshaj li. Tiam neej no xyov nej puas tu siab na. Yog tias yus hauv tsev tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ces hais txog nyiaj txiag ces tsis luaj twg na. Muaj mob muaj nkeeg lawm ces yus hauv tsev ces nyiaj txiag tsis muaj ces ua hais mob tuag los cas tuag, tsis muaj ib daim nyiaj txiag mus kho li na. Thaum ntawd kho tau 4 xyoos, kuv tus niam tsev mob kuj kho tau 4 xyoos ces kho pluag tas kuv thiaj li mus txais, tseem txais tsis laib thiab mas tu siab tshaj. Ces thaum kawg no ces thov hais foom ib lo lus zoo rau peb sawv daws cov niam cov txiv thoob plaws nyob rau lub qab ntuj no na. Thov sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, ua yam twg los raws li lub siab xav, khwv yam twg los kom tau li lub siab xav na. Thiab tsis tas li thov foom ib lo lus rau muam Xis na, koj ces thiaj yog ib tug muam siab dawb siab zoo. Kuv twb tau pom pom koj muaj coob coob tus thov koj kuj tau hais rau lawv thiab yom, ces kuv thiaj li tau thov koj na. Thov koj ces koj tsis cia li, koj tseem muab hais kiag thiab ces ua rau thaum hnov kiag koj zaj kwv txhiaj ces ua hais noog tag ces tsis quaj los kua muag yeej los li na. Ces yog koj tau hnov no ces thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab na muam Xis na. Tiam neej no tsis muaj kwv tsis muaj tij ces yeej zoo li no. Ces sib ntsib li no ib tsoom saib sawv daws. Yog nej cov niam cov txiv nej ho tuaj pom no ces ho tuaj pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Ob hnub no ces twb ua hais yus ua YouTube no ces yeej xav ua kom tau me ntsis nyiaj los yuav roj yuav ntsev ntaus roj tsheb tab sis vim tias yus ruam ruam ces tsis paub ua, tsis paub thaij video thiab tsis paub hais ub hais no, ua rau tib neeg siab nyiam ces tsis muaj leej twg tuaj txhawb nqa li ces tau qhib, ua hais kuv tias tau qhib nyiaj lawm no los mas tab sis tsis muaj neeg tuaj saib ces tsis pom nyiaj li. Ces yuav tsum tau thov thov nej, Pom thov ntau tuaj ces yus kuj txaj muag thiab ces thov tsawg tsawg na. Sib ntsib li no xwb na ib tsoom saib sawv daws na.